puilani buishoni simi tin sik jora goria mora hini chengi phai tonglayo gai nongoro khai puila buishoni simi da hari buishon simi da cheng na tini simi da puila cheng ab ke sakhan hari buishon simi ke sakhan ao nini sangmani belekene kaham kok o kokno sana sekang ang tirini o gothar sanani salo o hayongni jotto lokorokno sanani khulumung tai hamjamu yaparo sing bisi brum brum sana bushoni simi sana jora jeng baba goriano horsini saltini romui kai phaitongo takalai bahino sing baba goriano bushoni simi sana jora kuseng kai phaitongo gai ora punno ga tharja Cinoro sing kuno Bolivia chat sing busbarogo simi baba goriano sing kailai phaitongo togro kuno ra tharja kuno boli chengro ria gai sini goria matai care matai rong kai cheng to boli ni je ri pheleyo और बाहर के हमरा बोरी रग रियांग खा तम बगे रियांग खा के सक अच्छा जों बोली प्रथानो पुतु चाया तामनि हमाले जों वानसुगो इ जे बोली ने रग ताम वानसुक निजिनि फलानो मुक्ति माननान बागै केवबा तक पुन मिसिब आबाहके राथे दंलायो फिया जों खाकाओ निजिनि फल मुक्ति मारनान बागै कुनो प्राणीनि जीबनो बोथारै कुनो फोरपानाबो मुक्ति सम्भबिया आम बागै जों जिनि बाबा गरियानि अरवा जों कुनो बोलि रिया जों निजिबो रिया बुइनोबो रिया आगे टक्ति रखाय बखगो टक्तिबो बखगया जों टक्ति ngkai केबो खुलुमना फाक्या हंकाय बनो टक्तिबो खुलुम पायो फिया जों बखग रिया माने तम बगे आसकले नर बखग रिया खा माने जों तो श्री सिटिन जिमिसे म हाके बखग राय फेले माने आतम श्री सिटि नि सिमि जों नुगो ठीक न फिया आं थासिंबो साका जे जों बोलिरुइ कायसा मानिनो बा जेकुना कायसा प्राणिनो बोलिरुइ जों सिनि फलानो मुक्ति मारनानि मुसुंया कारण निनि टक पुन मिसि आबोबोतो कायसा जिब गोनां जिबनो बोथारै आनि फलानो मुक्ति मारनानि आबो बेलेखिनो सायकलाय जागो जों नराबना पुजो थांया आम बागै जों पुनो जिबनो जों बोलि खलाया जों बाबा गरियानो सुदु बुस बारगोसिम जों सोलायो आबा हायकेनो तिन फलानो मुक्ति मारनानि जों बिसास दं ओंखाय यां अकलगो मुक्ति मन्दिर नुगै दङ ओंखाय म जिनि मुक्ति त बाबा गरियानि जे सिनि दङ जों ओंखाय आरो रिसारक कान्जा ओंखाय जिनि तिब्रासानि आकार हायनं जागै दङ नरका मुक्ति बाहायके माखा बाहायके सकबायके जिनि समाज माहाय अच्छा ओंखाय अर सिमन आं त नुगो ताय अन्य जागा त नुगिया अन्य जागा ओंखाय जों सुदु वा कायै ताय वानो हायके थेंलाय रुवा ओंखाय अर बाहायके मांखाबो के सायखनादि अच्छा निना कक तो बेलेखे नांगौमानि कक कारण चिनरनि सारा गुबुन जागारागो अबाहाके मूर्ति नुबो नुगलाकनो कारण लामप्रा गरिगा बदल न पुइला बाबा गरियानि बिन आसल मांगनो तै बनो सुइले फायो जों सिरि सिटिनि सिमिनो बाबा गरियानो काइलाय फेलायो सेई सत्य जुगनि सिमिनो बाबा गरिया तो आसायजाक सत्य जुगनो चिनर जेफुरु नकुरि दक नक दक चालाय कुरि दक चालाय दक आफुरु चिनि बाबा गरिया चिनि ताबु बर्तमान लंगत्राय पाहारनि जारि मेट्रेनि कायसा कामि दंगो आरो अबो बरकनि मांनाय आकामिनि कामि फां लकटाय राय ताय बिनि बिहि खासकिनि अगब बरकनि मांगै आसे फेजा तम कामियाबो आबो हासकामि हासकामिबो बाबा गरिया बरकनि फेजा आकामिनिबो मुं जारि मेट्रें बहनजागो आबो ताबोके बर्तमानो निनि आथार मुराव क्लायो आथार मुराव ना
adoram deke nukjaka abo haike baba goria borokni mangna asai phaikya o hasakani bebak borokno bini kathar kok phorengklang thanani tei je kathar kok bai o hasakani borok bahake mukti mannai bini pholano obono phangnani bagino baba goria borokni mangnai asai phaio abo haike जों सिरिजिन सिमी je a borok ni nogo je Khanai mangna azai family a borok ke kathangna tong hana a borok batak borok kathang tongnai karon abo সত্য যুগনি কক o যুগনি কক gya sei সত্য যুগ mane bongni gusti rok ba eba ekdom proman haita ani প্রমাণ বলতে abo sana thanga kai abo jara जों je baba goria no suri tongnai ro borno aboni bongso klayo जों आसाय फैयै सिरि सितिनि सिमि जों जुगे जुगे कुसुं कुसुं रमुय जों बाबा गरिया न सैलाय फैलायो आबनो प्रमाण खायो जे इ आबं सरगन जों ओंखारनो हामोन era research khai manja kha borok baba goria borok ni malai kha malai kha ge norok borno wanchugai mo haike ngake tabo nongi je murtini kok samani obon bagai yang sana thangman ta pulian simi ingke Baba Goria oro borok ni mangnai asai phekya sadharon borok ahike no phia Baba Goria asai phuru bo kubun borok hake bo asai liya bini ekdom sing kra khai asai kya aboni bagai kumajug bono sing kra khni pharka abon bagai no Baba Goria ni sraini bumung kha sing kra Buma bo phasong balekha wana jakha ui je singkrak ni asai mene bagai karon singkrak ka tamna singkrak mane bisma karak no singkrak ni acha na जों sing bo ne bisma no abota kai ekdom karak kisipana normia kongui manya ka wana jakha balekhe no obo bahai khlai janai sadharon borok rokto apro nini tangai tei chao tangai tei chala thang kai to bisma rok jeskapan kongna nango Engkai kongu sima yang kai to bahai tangai ti chanai belakhe ne wana jakha engkai wana jagai kaimini sinai nungnai brijik barak no singka obo bahai khlainai hamnaka o sing je karak mani hani sangmani ulo ngo kai kaimini brijik bura sinai nungnai rok saka paidi bono sing karak ni yakni yogna kai borok ni bukni kok baide bini singba norom no hnoi singkrang ni ঠিক উল্টা শব্দ বিপরীত শব্দটা বিপরীত শব্দ নরম সিং হनै रोंलाखै केबा लुक बरकनि बुकुनि इजे हियालि मानै बिनि सिंकराक बा नदम नरम हनै नरसिं हनि फारदि हनै साजांमानि उलहंकाय बन नरसिं फालाकिया इंकाय आदिनि सिमिकाय गामिनि बररक जतन बन नरसिं हनै सिरिंलायसिउ ओ बब नरसिं हनै दिया बुकुनि हियालि आहायके मानै दा bini singkrang ba pista je bukong ni je kokong mana wana nangi thanga no aba ke da no hni se norom si ringdi hni nyai ringdi bakya engkai baba gore ni ta kaisa mung norosing pai phiuka puila ka sing saimangka kumajeng farmani singkarak aboni ulo singkarak no bahai khai norom nai hni nai parani bororok joton no norosing hni nai ring lakhya abon theke kai bini bumu norosing kha engkai norosing teruk sikla soka hangkai borok muni sungui asai phebene ba bini bumba hosong bono sadaron borok hni wan sugui kaijani nakhya phia bo kaijaknani nailia tamni bagi himale usung sarabo kaijak borjagui nukhungku bolo gorok morok khlai tongnani bagi khaimani ya bo usungsani borokni pholano mukti maran bagi si or hasakabo borokni mangnai asai phemani Pia buma bahasong to akok no mania sadaron boro haken wan sugui bono kanyani changkha tei buma bu phasong ni kok no jati gusti ni kok no wan sugui no bo musing ya tei phano magosika engkai bono naithok takna lubna kereng berinai kaikya agi to sin bororok ajororok ta horchini salchini romui hohom do tomha kaileyo aba hakeno
baba goria no bo hosini sasini hohom do dong kai kai lekha Hmm. phia kaijagi bisisa kai sirino i je kaijang nai beroi Hmm. bono yakarei buma bohani kami thangpayu kaisa obijuk khlai o obijuk ka hai ang orobo kaijak phaimani sai songoi tong thok sa thok lai tongoi basa botei manei horchini saltini romoi kaikha phia kaimani bisisa kai sin simino o kaijang nai berei baba gori ni yakari thang Hmm. kaisa obijuk khlai obijuk ta muhmale orobo ang kajagi phaimani ingkha tong thok sa thok lai hi sai songui tongnani basaboti manai tong thok sa thok tongnan himase bole kajak mani bisisa karanai tongkha ani basakpan se tangai ya usala baile ang bai kai dukung khanai hwnei obijuk khlainai bo thangpayu Hmm. hingkai abo haikai khoroksa khorok nei khorok tam khorok bri khorok ba khorok dok bri bai kajakha o khorok dok bri rok khorok sa pano bobai tongya o eki obijuk khlainai bisisa kai sino jotono buma bohan nogo thangpai bayu Hmm. afurkai buma bahasong te boni jate gustirok belek khawana jakwacha boba tamung kha asuk beribo naithok takna lubna kereng jotoni sai kaham beribe kaima sudise khoroksa beribe phanobo goroliya sungsar khaliya obo tangma klai ani wana jakha tei kamini bura buri rokbai koksab laikha bumo hasong ingkai baksa ba bono wansuk layo hoyto bo o buri rokno naithok jagyana chajagyana iya khaiba bo bihik bsai bahike tongna klai o tongno suji siana hnai borok o pot nei wansuk laikha apurun kai borok wansuk laikha sing tabu pagi tai thak chesta khaine len tei masa bari be kaine len jotoni sai naithok boroi jotoni sai takna lubna kereng oba hai brinya nachu lai pagi kai leisen sudu kai mai simai inglak bini kalimani jorawo bini basai kumi sungna sung ma salainai bono bike lai bihik besai tongna nang o tongmono sudise ma phoranglai chenai hwnei borok chablaiyo ambagino norok naine di baba gore ni samungo kokse khawarok je tongmani abongkha ije baba gore ni je last je kaimani afuru bono bini ije bihik besai je babe kaja khangai tonglanya nango utomorong no bono siana nei khakawi phernani bagai kokse khawarok salaimani afuru no bihik besai ki bage tongna klai korok no borok phunung manita engkai aba haikai borok wansuk lakya sei wansuk no jotoni se naithok jotoni sai takna lubna kereng bri na harei kai lekha engkai o hosini sasini romoi hohom dodong kai lekha o jorawono bini basai kumisong kararok thunglai kokse khawarok onek sakabono baksa baksa kai ba selani no beri dress rok na harei sajogui sela beri haikai bihik besai bahake tongna klai oborno tail khairok bo phunuk jakhabono phia asuk khlaiye phunuk jangmani ulobo baba gori ni bakha kunu khaibon slai jagya horchini salchini laikha taini dinong hakai sal kamani logi logi no chini baba goria nokni nokhanani nang Nyokor benaka. au bo nokni nokhoria ko nokhana nakhya bo o hasaka wo ije jari metreng kami je jaga bo asakya ar simi bo tongnani phaimeya bo hasakani bebak bornon bin besa nei wansugui bo hasakani bebak borok ni tharino thangai
bo malanya ni bagai bo deso nokna nayo aba ke bo deso nokna ni bagai time jino hangkai bo sengkha aw orok te kaisa kok sanak layo ije bini bumung to agi ang saka nono sengkrak epore norosing hangkai tangi goria hanjaka ije khorok ba khorok dok beri bai khorok ba khorok dok khorok sini beri bai kajang mani urubo khorok sa beri bai phano bo nukung khaliya nukung go gorobliya bodi bagai se kamin borok bono goria ni ring layo se goria শব্দ থেকে সে গরিয়া শব্দ পাই গরিয়া মানে গরপিয়া পুনো ব্রে ফানো গরবিয়া নিছে আদিনি সিমকে বর্ণ বরক পারানি বরক বন গরিয়া ni ring layo nkai se baba goria bini paithak beri bai kajang mani horsini salsini ulong ka bo nokni nokol thangse nai nokni nokhnani sekang bo ei je paithak bini bihik bini bumungkha kesengti bo bini bihik kesengti no thang saka naidi nung to ang bai kajak phake thingno pia ang sungsaro kajagai nukung khanani bagai ang phaimani ya ang o hasakani bebak borokno phola mukti marnani bagai phaimasi ang desoguri nani mathangnai honi saka sabo bini bihik bono mungsa hanya mungsa saya hai pano bini tomungno nogoi baba goria saka au nung belekhena kathar borok sekango je khorok sini khorok dok bobo je khorok sini khorok dok buri rogle bono obijuk khokhlaise thangpayu phia bin le kuno obijuk koroi hingkai bo kutalani sekang bihik no bo tuini nokphang songi kelangai teibung ma hni bono bung phari kelang thangata ini simi ni bumung teibung ma nai o hasakawo kotharni protik hisebe buinono pujinai hni bo teibung ma hni phari kelang khabi hingkai bihik no aba kai teibung ma phari kelangai bo bihik ni yakni bidai nari phekya bihik ni yakni bidai nahari phaimani yagolo hingkai bo bini buma hasakti naro thangka buma hasakti no thangai saikya ama ang pilila thangsinai odeso yakari ang oro simi tongnani bagai phemiya ang kubun deso bo thangai ani basarbai malainai ani kokotha kokubuino sanai am bagasang tini oh kaimini nokna nayo ama nangana bidai redi insapka buma mokol ni muktui narak manjali ya kabui saka sajala nono rohri bahi chanani ang bahi rohri manai ni saka khub mana khake buma haipano buma musnya tuti phano buslano bidai di markha bidai na thangpur hongkai buslano bini khajani risarno bono ri rohoka babu gori no hane ri rohoka kasi yak pai hake nka abo hake bumani yak thani thangai bidai samani yagolo bufani thani ba thangjau ka bupa ba haino musingya tati phano kap tati baba haino buslano bidai markha bufani thani bidai manmani yagolo kai bo bini bahana duk sangkhornai tongo malima bai khulumani aro thangka thangai bidai sanikya boro ba haino bani khajani botano doi bidai namung jaliya haipano usingya tati phano bidai marakha botano borok bo malima khulma bo tai bidai namani sekang baba goria malima bai khulmano bori rekha norok malimana saka nung tirini simi o hachu kamini maipang khulpang ni bagai daito mananai maipang khulpang pholirei borno obab korei khlai matonai ni daito kalangkha tirini simi ni bung malima ni farka ingkai khulomano ba bahikeno nini ri chum ni daito bar kalang thangka khulomano aba heke malima khulmani thani bidai namani yagulo bo bini yar khota tongo toksa phani bumung
si bini yar ni thani thangka bini yar ni thani thangai bidai sani kya apro bahai no bini yar bono ka bagai kabo yar nung ana yakari bahai thana nai nung thangkai jeng bahai ke tongnai ngai kabo hepon bini yar bai bujuk jakha apro kai baba gori yar bai bujuk jakha je nai di yar ang o kami wo noroni bagai simi tong sugya desoguri ui ang thana nango joto sani besa borno bo ani tomu samu ani kokot harpir nango ang mathana yar ani berkai bin yar tep kapha kabui nai bini thangnai lama wo kasu tengkha yar nung thangmangla nung thangka hangkai sungno kebo dukho dosa kalai tongpuru sabu udar thaipene yar ani sapuru hangkai ya tawana di norok ano horsini saltini romui hohom dotom khai kaimen haikeno bisi burum buisoni simi sana jorabo noragana kaidi aprukai noragana mannai ang noroni bisingo phainai hindi unei kaisa ganawo 7.5 wathiwa tanjak tongo abono yaphai deka hindi obono norok ani mang hnei norok suridi oboni bisingti noragana mannai henai 7.5 wathiwa tanjakno yapari kalangkhan engka aba hageno takisa thangai te khoroksa bono lama ka sujauka baba koria nung thangile bahai chanani nung tongoisi o kami kaham kurangkai tongmani nung thangkale jeng bahai ke tongnai ni saprokai aborok nong hokai je wa bosok nang wathi wa bosok nang kaisa yapari kalangkhan ndi obono noro ana bisi burum ana noro hosini salsini romui kaima haikeno busoni simi sana dora ana kaidi o wasoni bisingtini noro ana mana hini bonokai wasok lang engka abo haikai